Sikhupha kanjalo ke mfondini iSoul Brothers undendende by Soul Brothers, a very coordinated music mfondini that stands the taste of time. Ukanti ke besendishilo, coming up we have a visit from Ludalasi Youth Development Group, and we will be speaking with Ncebakazi nolilungu LYDG about their upcoming project yokunikezelwa ke kwe-Sanitary Pads. Okanye ke manje ngathethi kabanzi ngalomcimbi kuba kaloku nguye olazi ngcono elibali. Ukhona ngokwapha emnxebeni. Sisincebakazi masikubulise sikwamkele kwi-MOB. Siswam andiqinisekanga nokuba ke i-network okanye but ndikuvele ezantsi. Kaphinde sisi? Okay, all right. Masikubulise ke sisincebakazi sikwamkele. Njengoko kunyanga yamanina le ifikelela esiphelweni, nilukhaba lolutsha lwase-Port St John ingathi khona into eniyenzayo ukuncedisana nabantwana abangamantombazana. Khawusityebisele nkokheli ngalomsebenzi eniwucebayo niLudalasi Youth Development Group ukuba wenzeka nini phi, ingumsebenzi onjani. Ludalasi Ludalasi Youth Development Group. Sicela ukunikezela nge-sanitary pads kubantwana abangamantombazana. Izikolo ezimbini, iZamukanyo JSS elapha eLudalasi kwakunye neMapiki JSS ezinje kwilali ezikhokusemfadaleni. Alright. Inani labantwana esiqekelele ukuba baza beyifumana le nkxaso ngabantwana abaku-81. Okay. I think sawuphendule ke umbuzo wami wesibini because benzawubuza ukuba zeziphi ezizikolo nijonge ukuba ke zixhamle konke oku, kodwa ke sendifumene ukuba iMapiki esemfadaleni kunye neZamukanyo. Now ndiyayiqonda ke ngokulida ukuba i-sanitary pads yinto engafumanekiyo felefele kurhulumente, kodwa nina ni-LYDG nikwazile ukuqokelela ezi-sanitary pads. Ingaba niyithatha phi imali yokwenza oku? Masethe ngenkxaso ke ngokulida. Sikhupha ezipokothweni zethu kokheli yam. Sicele nomalizo kubantu abakufutshane nathi. Kona akukho apho sifumana khona inkxaso izabelo kurhulumente okanye asinento esibandishayo, kodwa sikhupha nje ezipokothweni zethu. Yeah. Provided ke leader ngoku ungasemoyeni kwi-MOB production ungahlaba nekhwelo ke mhlambi kubantu abamameleyo, provided mhlambi niyayifumana inkxaso nijolise mhlambi ekulikhuliseni eliphulo lenu mhlambi nakwilixa elizayo, ningathagethi nje izikolo ezimbini kuphela. Ngumnqweno wethu leyo yokuba sikhule nangakumbi singapheleli kwezi zikolo ezibini, nanjengoko into yobana besiqale kwisikolo esiyi-1 kunyaka odlulileyo okanye isikolo sesibini ke kule minyaka. Sijonge ukuba ngale zonke izikolo ezilapha emingingqini ezisingqongileyo apha ePort St John uba nayifumana inkxaso yethu ngokubanzi iminyaka ngokuya ihamba. Wow, hayi ke kuhle leader. Hayi ke mandikuyeke amazwi nje wakho okugqibela nkokheli nokuhlaba ikhwelo mhlambi nabantu basekuhlaleni abangakwazi ukuthi bazozimasa lo mcimbi wenziwa ngabantu abasha. Amazwi nje wakho okugqibela uhlaba ikhwelo kunye namaxesha mhlambi besendibonile pha kwikhasi lenu lo Facebook ingathi eZamukanyo nizabeke niphaya ngo-8 o'clock kunye naseMapiki ngo-11. Ungahlaba nje ikhwelo ke kubantu ukuze bazonixhasa ngalo msebenzi. Namazwi nje wakho okugqibela leader. Singabelela kakhulu ukubona abantu abazali babantwana bekhona ukuzoxhasa le nkqubo sizobe siyiqhuba, babone nokonwaba kwabantwana babo. Singabuvuyela ubukho babo kuba iinjongo zethu zokutshintsha imeko yasekuhlaleni. Abantwana bangaphindi babe nintsi kwabazihlala phantsi bangahathendi esikolweni kuba benganazo i-sanitary pads. Ndingacela nakubantu abamameleyo ke abanako nabasemagunyeni abanako ukuba bangasixhasa ne-LYDG ukuba
siyacela nakanjani apho umuntu akwazi ukuxhasa khona siyalidinga kakhulu no siyabulela ke sisincebakazi uthetha ngenkxaso njalo uba mhlawumbi bakhona abantu abafuna ukunilandela mhlawumbi kwi-socials ingaba niyafumaneka kwi-social media mhlawumbi sikhona ku-Facebook banganilandela njani ke abantu mhlawumbi ungasinikeza nje i-handle yenu kwa-Facebook banganilandela phi abantu ku-Facebook bazawuqhafaza nje uLudalasi Youth Development Group siswami masithathele ithuba ke sibulele kakhulu ngexesha lakho lowo ke busemnxebeni nguNcebakazi Mbijana nosuka pha kwikhaba lolutsha iLudalasi Youth Development Group. All right. Ukade mfondini uzivele usisincebakazi ophuma pha kwikhaba lolutsha iLudalasi Youth Development Group abo ke banomdla wokuba babaxhase bangathi babalandele pha kwikhasi labo lika Facebook iLudalasi Youth Development Group isixhosa asitoliko ke mphulaphuli kodwa ke utshilo ukuba lo msebenzi wenzeka ngomso ke umhla we-29 ka-August 2023 bazawuqala pha eMapiki eziZamukanyo Junior Secondary School iseludalasi baqala pha ngo-8 o'clock ukanti pha ngo-11 bazobe besemfadaleni mfondini kwenye ilali ezipha kwa-Ward 3 ePort St Johns bahlaba nekhwelo ke ukuba abantu baphume ngobuninzi bazo-witnessa mfondini izinto ezinhle ezintsha ezenziwa ngabantu abatsha abaphakamileyo mfondini kulo nyaka ka-2023 ukanti ukwatshilo ukuthi ke bajolise ekulikhuliseni eliphulo wena provided bayayifumana inkxaso ke bahlaba nekhwelo kwabo bantu bathi bafuna ukuxhasa imisebenzi yabantu abatsha